Барлан Сабаглахана Нахсенега Республикага Нормага Чугаскин Джилтуру Сорогулустарга Салгун Температура Табит Бигала Бескараденан Намах Болу Дороволарын Хеги Сахасар Информационной Бери Ағысан Арчаста Тахардын Корова Студия Алексей Сменов Лелевин Магна Кылгастык Сюрин Сонта Кин Коракка Харыстанар Медицинская Масканы Оңоран Сағалатылар Республиката Қарақбалы Хатыят Катаракты Операциясын Оңорар Саңа Бұрудывания Кәлі Сахасыргар үстінші хәтті үстін тақса кейінолог сұлыспатығар бәлетінен доқуды келдерінер. Қотығы жүке әбілден мұз паркыта үлелеға. Приморияға тақсы бұдық салла бұғы майғы кәнна сүз ауан түгінші олықтақ уата онына итейті соққалла. Манан Себастан Дальный Восток онына артика министра Алексей Чекунков, Приморской край губернатора Олег Кажемяковы күтті бұғылан тақсы бұд орионнардың көрділер. Күсті ақтыл түш бітін содылығар 5 түгінші кәріңе мас сұлынына ағы сүз бұғын от бағана тәме әмсағаләті. Министр білет әбінен соулахан ұрысқал тақсықтағын бартын кәмігер түргендік бағаран білген үгізжелерге оты берен сағалат кемеха кирелікке бүгіннерге чөлігер түхеректі түхерекпеден әтті. Маны сәрген сағал әбіт жоңы көмі болар, көмі терек болар 14 бұн арылына етені Минвосток развитие салататынан аналар обочы бөліктерілінне. Олар істерелік салла бұғымайгы министерстіветті дұрове қарыстабыла сол, лиз, транспар, үлі, энергетика, туту, үп министерстівелер әкейділер. Тоқ бар үлі негітарға 600 тақсы мөлігіні көрділер. Аспыцука Сахасергера 219 кей коронавирус тата Амантан Сюйсонағыға кин корак кабелетенне. 11 кей лохмаға ғаридда алданғы онна сунтарға 9 ту мәңхан аласқа емекәңі ағыс түген тағысты. Нюрбаға хәтті кей жанға сұтылынна онтан биттен беске дері кей он хәтті ол үске бәлетенелер. Бітек сұққыға үске өрттібәккі сормас олынна. В соответствии с указом главы Республики Саха-Якутия, обязательным для граждан является нахождение и изоляция в случае, если выявлены первые признаки острых респираторных заболеваний. Поэтому большинство сегодня выявленных случаев – это как раз случаи, выявленные в результате, в том числе, исполнения гражданами этого указа. Так как каждый случай вызова на ОРВИ рассматривается нашими врачами как случай непосредственно возможного коронавирусного заболевания как такового. Поэтому сегодня непосредственно та система, которая была заложена указом главы Республики Саха-Якутия, показывает свою эффективность. Антонио Хэбли улыгар гыры туруғаттан барта 502 кейгі аналыгар ковид барын көрдірді. Аспыт сұққаға 5 кейгі әбілініне. Сейхілі келер материалға. Асуэль мағағын нығар сасырдықтан жан сәргіті оғырғар. Улыс кенігер тұрар маппа мағағын жан тұруғыттан бидді күн тоқтау баққы, үлілер кемін оларып баққы лоқтоқтыры бұрдықтаннан күннеғы лоққытып тұлар малынан салына қатшын кәлі. Бары перебивка лывыт, манна балығылары кітті доғырдаған. Үлілер біттен ұтты күндер бар боландар үлілерден, олығын ұтты күндері шөйтік бартын масқынан, тоқ бар бір шәкінден, әмінен томынан, витаминлерінен бартын бәбіт қатшы алыры бұд. Атылы хатшылардан бұл күтчі масқаны дистанцияны тұтығыны дир болықтырына үлілеттерге петінес өссі олыған. Хасырдай бәбіт үлілі келер бітігірі ме бәбітін қарады сынықтын кәміне әбіт, оның мен журналда толарын әбі сразу. Бәбіт дұрубия бұдын, бұқпателер бұд дұрубияларын қарыстан. Өңірі туған атшыларға өлі өйі күрсілдер жоңы манны құрты болғымтыны ұруғақас бедетіл тәға бар болықтақ. Оның алқа мұхетерілден жонордық тоғы ұруғар сәддерін, аты әрген жерлерін, ахир сәддеріне делаға кетек әкетер. Бүйін қолы бұра әтті мағын ғарты бік, бір ақын ұрдың, мен бәмет бүтімін сақасын әдімсіне кодасында 100.8-ден статетімден тоқа бұл социальный разметка, маска, перчатки, онна дистанция, тут поплохтарында ұрыбын. Опсая білінгі бүгіннен хүбәбір протокол болла. Бүгінгі тұрғынан ұлы сүйдінен барты әтті 12 кей коронавирустын әмтенер. Олы егер аспыз суққаға білі біте біз, инфекционны салаға жүрдің 12 кей әмтеніне ағар, отыт кей жеттіттен әмтенер. Онтан провизорна ділен яға кетә білге 13 обсерваторға кей сыталар. Елі бүдің құлдық ойлығыне нағанын үшей болсақ, ұстықтар балылар. Үрігіт қырақыраллағын күнтің. Ем бір келі тұрар
Аспина делятся не рахтеры телер охуяннер, югасполбату рахкарингар госпиттера. Терелтелерге бит диллянжан кетахтену лилиллер, олохтохтар маскала, берчайкелясл джинату тухаллара, бейне харастаны кюсте аган көддерер. Александра Григорьева, Алексей Старестин, Сахателевидиента, Юхэбилю. Сухол медицина массиналарынан регионараха чейгі дойды премьера сотору кемінен анал жағал тағарыға. Ол күрдік бастығы очарат Краснодарской крайыға 204 миллион сол көбейі тұрар туғынан правительство берседателі етінерді. Едіні сәрігі коронавирусу тарғысуға атын регионар Москва опытын туғаналарға рыңырды. Манайқа дойды клабына санитарның бұраға Анна Попова ковиді ұтары үләне өсі күрді қаден әтейлі ақтағысты. Региону необходимо в полной мере обеспечить санитарным автотранспортом. Министерство уже готовит необходимые решения. В ближайшее время подпишу распоряжение об использовании федерального финансирования следующего года уже в этом году, что позволит регионам оперативно закупить дополнительные автомобили для транспортировки пациентов и выезда к ним медицинских работников. Эдер кадрдар етеге өйбіл нада ден правительство берседателі Андрей Тарасенко коронавирусу тарғысуға үлеләспет медицинаға үйеріне сылдар ұстыжан әргітті көрсігі кетті. Ол күрдік көрсігі кемегер премьер-министр Никитин туақ бұланнақтарын үлеместеті көрдігі жаларын соғын тұғаласыда жаңы бұқсуға үлелі сылдар ұстыжан әргі кәлін үрдетінлер бұланнақ болақтарына әбей балық әбілдер. Буманы практиканы өсіғаңыздық қаден Андрей Тарасенко білетеді, өтшетігір ұлықтық қадырдар етігі оны қатыстывала медицина хайдарғыр төхік үз болу денетті. Көрсі үтімігер кәлбіті студенлерге мақтан сұрыптар оны сәме біріқтірі тұттардылар. Волонтерский штаб ходили, он заказ лачивает, он МТРИ, продукты таскали, ну, пожилым людям. Сэп, потом сессия в самом барамут уже, вилла кирпит, я говорю, трига, медсестрой кирпит, мин, хлаура. Урахна тавастан, сис, кетер, он ртритрит ачивит, хай ачивит, потом каникюр не ачивит. Кин корка харстанда медицинская маска на урон сагалатлар сыкка күнгө хүрбет инча маска не тигехтер. Стандарт 14 ден технопарк и кутирзденер ылыстылар масканы барытын автоматизированное оборудование тох бар эдебилге петир гына оңурууга. Онтон беле маскалары кин коротмага хыттарын уанна аптекаларынан таргатыктара быха колон опса эдебилтен 31 гына сабыктара. Бу бастыкы станок тело маскеен, мына маска тело татакар. Минутага где-то сюхи тахарар. Улелерге барыстой, барыта костер. Кнопканы ваттыгын деу курдук. Республикадағы қарақ балығытығар катарактын операциялы саңа Сентурион ден Алкан фирмата оңырбыт аппаратын өсі бұсас ұлбыттырар әрі эпидемиологическая балығынданан бұл ғатырдағы тәрі тұттан сағалатылар. Саңа бұрыды өне өйді компьютерінің қатшылы бұд, олы бәтір туғаннақ дағынайдыры чол кәйдіргі судырғы болды. Оны тағынан өз көтін ұрыт бір операцияға бұға қолан 15 минута бары болағына білігін бұл беремені ұтып бұрығыны дейе ашыттылар. Қарақ иінағы давлениятын бәті компьютерінен көрін бұғарар, ультразвук күйін компьютерінен бәті көрін настройкаланар. Катаракта кытаана хыттан көрөн олегин беремете операция беремете кычыр онна карак ийнеги структураларын тканьнарын тыппат онна карыстыр бу аппарат самый безопасный операцияны оңорор катарактага онна олегин ырхак операция кенитен чөлүгер түхергер түргенник түхер. Горный Лугунжал Тата Республика та конкурска кытыны ылан народ дружинентіне юрге анал субсидиялары сетихен, бүгіндерге улус үш нәхелегер кәлбет үптірілінна. Ол күрдің бәрдігесті ақ нәхелегер 99 тыгынча сол кобай бұсыл бүтердері дружиналыға көрілінна. Бүгіндерге дружина саңа составынан қомылынна, кейлерге жилет оны тәңе ұдысты біренне тұттырылынна. Инеке сылларга дружинниктарга үлелерин ихин карчы көрүлүбөт эбит боллагына билиген анал субсидия көмөтүнөн крада боллар карчылыгар болуктара. Берейдеги көрөр народ жондугар бу күндөргө жилет ону теңе ысты бирене туттардылар. 6-12 жагы бир дружинник үлелектен олу бетер төлөбүрдө. Бир жагы бир мехакатын мех. Бу мандатын атын бир ана авты кыра курдук окунан бирен эбит докуттан ахаңдан үчүгө
Ано бублиен он дружини гулелен кирен бардагна. Келер сугга, багат багат түнен эмеки мере суруттады жен миделен эбит. Члендерадан болдулар аттан никетюр. Тоху тамата учуйду характеристикаланар. Эдер кэнар эдер четара талды бут. Никетюр аттан холобра. Будан дыттан хагалан полиция лютер кирелдерегарин. Кинен кэчепчеки болу, чепчекилер бар булуқтар. Оттан кэмэдэр адионтан бияха холобра кендер. Административные эти бредеки, они бурюгорану, бурюр арийтгар, кем болох болохтар ден, иренеби. Спорт школага лидер Иван Пахомов огар дагаттан полиция улетин сенгерерде. Билигин кини буйлага бухатчикит тиркхтаммит. Оттон из жилулеттере этхан утунен сайдилах чат дружинага бара надалагин белетенетеллер. Республиканский дешаттан иккибит, у манутан кюнгеттен халалпут будунди янга. Рейдалагентон кеттан бака этенге курдук ушуй ин полицейский деген көмө бола хамны жебут полиция өлөтө тон билети мен тирехнай бая онотон билет ария де курдук онна ин бир тон бирадек көрө ханада боло эдер чатты тон ушуй туха чөлөгө хатардан үннерге көмө бола бут ушуй болот. Бу жаңтарганар кемигер улахан терехиндер барыта токтоон тураллар. Онон дружиналар бу кемге өксүн күнүскөттүгөр эрейделерге сылжактара. Ону теңе административный камыгыяныкытта аты эрген точкаларын обсестванай ахыр сирдери керегектере. Улуу сонда нехилек жаалтыта эхилге дружиналары өйүр сыллаах, анал субсидия конкурсугар кыттарга номноо белем сылжар. Отчотугар эхилге сылга бирээдиги көрөн народ дружинниктара эмие камнастаах болуктара. Адлена Тастырова, Роман Дмитриев, Горной Бердигестях. Россияга бейзерк тахкыяк саана суукага 5-чандан эбилдер. Онтон сахатыригер үстүнчө хеттөөстөн таса кии нолог сулуспатыгар белетенен доходу килдеринер. Бейз улун солону 900 тагын бийи корреспондент өтөн көрдү. Здравствуйте. Прокопий бүгін налог екіті дәрілдіғі үктеммит соруға чуалкай. Бейджарттақ жоңы түйен қайдақ ағылары етенне туақ чіпчеті бар еден. Әдер кейі олыққа бұғатшы туғалақ юрист иделіғанен көмшілеппіт бір абыт рулаған жоңы сүйбе соргу берер. Келін сайт оңырғы қонлықты оқтық ұлсан, икі улахан үләғі бітер бет. Оны барытын жетігер олырын ситерер қоторор. Прокопий бейджарттағынан арас қайсқанын үлімнеген Чункуер иллене суах. Саха республика, вот та, она, Россия, да, она, бюджета, блин, налог там тохтур был, вот, да. Оно, блин, Джоннор Джерек там аллар, бит, тор там роллар, он, тенграх, он, о, он там налог то люрге, качекелерин, барарин, кардерин, курдук. Вот, я так, она, мин, истивитам, хорош, Джоннор, карточка, ларин, блокирует, да, кевеллер, вот, да. Тоже так на нагальбах хотя он там на раз, он на то на раз терель тен келлер. Вот он их онук был в этом курдук мин самозанятый курдук регистрация он не был. Эй күйінен тарбақталанынан үп қарчы келдерінер жон, нолуық сұлыспатығар бәлейден нақтарына түйәндері дуаны суық. Бердейлен жонғы өңіхін 4 бірігін, тәрілтелер күтті үлілі атақтарына 6 бірігін болар. Анонно 10-шалақ вычетден бұға ағылдар. Етір әрі ұу қарчынан болбаққа нолуық 1-2 бірігін атшыр. Маны тәңе өсі тейінен олару алын кәмейін саға бонус ден көрілдер. Ол аты 12-шы мүхек 30 салқу бай, уапсай түйен суматыттан көгілір. Ақсынне, хәтінне дәрге кейбіт дұқылқыттан ақпытын олықыт құлығыр 10-шы болынды. Ол 10-шы ағатығыр, әйеқа берілдер 12-шы бір мүхек құлығы көй бонус бұйылғы пандемиянын әвәстен. Отчаға бұ 12-шы мүхек құлығы көй бонус бұттан 10-шын көгі әтірілдер. Оны бонус күт 2-шы мүхек құлығы көй қалар. Отчаға бұйылғын ұлы күн тілі бәкіт. Онтыңыз көтіне әге кейбіт құқықтан төлі үрін ұлы күт 15-шы болығана. Олың көгіттен 12-шы мүхек құлығы көй бонус күн көгі әтірілдер. Отчаға бұ ордығын әбейді төлі үгіт. Бонус етінде көлігер. Олғынан барын бұл пандемияннан хевестен берілді біт 12-шы мәғат сақылай бонус бұйылыры тұттылар. Бейжарықта жоны онан сұйы білден 100-шы сәтті үстін тағыстам, орды кәлбақ кейі жекуіскей көракка, етенне кейін ұлыстарға ұлсан, олық бары әйгетін қабал. Настырайны қандағай?
Чего была она, блин, массаж потенциальных пыт. Олеся Алексеева сюгеры был чинги имитен ильбиен этергедлы эдариттен эменигер тие абрыр. Усого күн күбе иете физкультура ушутала иделях. Онна эби веремит, социальный контракт көметінен кабинет тримит. Аны билигин вюрюяғын куяр сетименен тарғатан курс ыытан сертификаты кытары берер. Күнге қаскиеға өңе орбутын туғынан налог ру сыгырыға келдерін хер, бей жоғырынан жарық бұлбутын төрүт кемсеммет. Бей аздыравительный массажын ғырабыт. Эти самые сүрін кеге проблемата көксі онна сүнгі болар. Косметическая услуга ғырабыт, терей массажын, терей расты бұд. Бей жарықтақ болу офсайынан дойдуға тәнеен мүлген 300 тұғынша кейі білетенмет. Онтан сақасырегер әйіл 4 аңар тұғыншаттан тақса болара сабағланар. Онуға кенлері предпринимательствоны сайынлары тосқолуғар келдердіқтірінем грант ұлан балатча өбіл олықтануын сөп. Екатерина Мосова, Иван Яковлев, Нергуяна Романова, Инакенти Кривошапкин, нам Чакускай. Жокускай городе кюсик кистюл бетигар бар сайынгы сөтелер серкігін ақсын қар музды дюпарка түркублен бар жонызан ядар. Бұ парка хотугу жүкәбілден аттынын 2-15 сыллақтын арылын үлелер. Маныха парка бұйыл әрделен арылыра бұланынар. Сихили Павел Никифоров кәпсел. Сарсырда, Каллансырдата да хотугу жүкәбіл қар муздой дупаркатыгар үлететемнех. Манна арас атракционнар, сырылыр сердер, дыбары сыр тұтулан, қас олуңы ұяқсын сыннянарға арал жерге тупсыға үслу бетерінде әтчі. Ол әрәрі, 2011 сылтан сағалан үлелән кәлбет паркаға бұйыл күхін бар жон әрделән үктен ехтәх. Мен білер бінен муз қоракыт бұйыл әрді Бу келинкенерге халламыт лаппа хылыян көхмыт хылыя глобальный потеплениенен глаз курдук. Хаңа жыл бут касты глаз турды олхин эддерлык бутын багарыбыт. Аны хебестен бу күстәк үлегіде турабыт. Күстәк үле улу кыйы сәттуан 5 сылы гарананан оңы хоктору рухыддыры өрегей гөт ухуланан тегенетчі бара турар. Оннан аан тыгынчынан туанны яхыннақ мус уанна қар білемнен біте. Манны дағатан сана таға күн сарсыңыттан, күгін сақасырыттан сағалынарден фестиваль черчетін итінен қар мұзың хоқтырын күреға сағалыныға. Оннан аң қолыбыра 15-ті күпта бұдық коробканың оғылан қары мұстылар. Етенде онны мұстары ме кәчегіретен конкурске білімден сытығыралар. Күре күгінттан скульптура оран тағары күрегар ұстыр ұрынныр жоғыр дақтар мұсты оқтыра. Етенде 5 күн егер әңіне жүкті бейлі көре оқтын сүйел үшіген оқтыра аян тағары оқтыра. Манны қарынан оңырғатшыларға күхімне ұлақан. Хоропқа ұдық, апалыпқа тұр оралып, оны 15 күдік күп қар кейдер. Қаға тұр орды бұдай манны коробканы? Үрбі қаманды күрақты әкелер, үрбі коробканы тұр орды бұдай. Бұ коробкадан бәхе тұр орам баран қай егеді манды қамтаттарам бейатты. Қамтаттары үрбі қар кейді ана төліп тәбәр. Онтон чен мұғы күхәтшіларға болғымта бұқатан ұраты. Манны ұлу әбеттен ұлылы бұд мұз жәнкер, ұанна қайта бар бұд болу соқтақ. Мұғы ұлар болық бұдына ғылас кемгелі бұд. Тойдыргетімді білеме алыққа ұттан таққа таразу тоқыта барын бұр. Қас-сақас метрелі алығыты? Бұл күректі еге балтыра на один метр алы бұд. Оның соны отытша төрдінші айын болыр. Күректігі қотығы жүкәбіл қар мұздойды паркатығар күхін ақсын ұйтылан кәлі. Етенне талбат алаңына ақтыр айбыт өлелері олуңнеттен сағалан қыған саз болуыр дері сыннена кіләтчілері монетар аналлақ. Манияқа бұйыл паркы саңа жыл инден әрылыннағына бар жон қарағын әрделен сыннаты. Павел Никифоров, Владимир Павлов, Саха телевидениеті. Бүгінгі соның мұтетіннік сәген сылдың көрсөққа дейді.